A'r ddwrnod braf o haf, hyfryd ydi cael edrych ar y gwaith llaw bendigedig mae gan Sefydliad y Merched, Mair Stevens Cadeirydd Cenedlaethol. Mae'n siŵr bod chi'n falch iawn. O, dwi'n hynod o falch i weld y cysylltiad dan ni heddi. Gogoniant yr haf di'r teitl, ond beth oedd gofyn i bawb i wneud? Wel, oedd rhaid i pob un rhoi 2 eitem o crafft, un o blodau, cacen o ryw fath a ryw fath o jam neu preserve. A phawb yn dehongli gogoniant yr haf yn ei ffordd ei hun? O, a maen nhw wedi mynd o lan y môr hyd asgot i'r... Mae'r gwenyn yn amlwg iawn fo mae gan glwyd, yn dydi? Wel, odyn, ond chymod, mae gwenyn yn eitha... Pwysig? Pwysig i ni gyd yn Sefydliad y Merched. Wel, ni'n trial cadw bobl i cael blodau sy'n iawn yn addas, a denu nhw i'r ardd ac yn y blaen. A mae'r cwch gwenyn yn hyfryd o fan hyn. O, maen nhw'n hyfryd. Ond blwyddyn nesaf byddwn ni'n gweld lot fwy o gwenyn. Pam? Wel, mae gwenyn a cod yw'r thema blwyddyn nesaf. Dwi'n gweld. So, maen nhw'n practisol i ni falle. Mae'r blodyn hael, y gwent ydy'r sir fan hyn, de? Ie. Mae hwnna'n hyfryd. Odyn, maen nhw wedi cael 19. Felly mae bob eitem yn cael ei farcio'n unigol allan o 20? Odyn. Am leni, so mae'r rhaid yn nhw... Mae'r rhaid yn bod yn da mewn popeth. A mae hwn 19.5 allan o 20? Odyn. A dim ond achos bod nhw wedi cael y gwenyn bach na, oedd nhw wedi pyrnu fe. A ddim wedi cael ei wneud â llaw, byddwn nhw wedi cael marciau llawn. Dwi'n rhyfeddiad hwnna fanna. A sugar craft i hwn, ie? Ie. A maen nhw wedi rhoi'r glid yn lle'r dŵr, chymod, mae'n addas. Rwan ta, dyma'r rhambar sydd wedi dod yn drydydd fan hyn, Powys Drefaldwyn. Ie, Powys Drefaldwyn, ie. Maen nhw wedi mynd i asgot a gweld yn union beth sy'n digwydd. Mae'r fascinator wedi cael 20 mas o 20. A chymod, mae gwaith da yn bob man yma. Beth sy'n eich taro chi hefyd ydy, mae'r hyn sydd tu mewn i'r bag ma sy'n dal y gwyn, a beth sy'n ar ben y jam, a lliwiau'r bloda. Mae o gyd yn plethu yn dydi? Wel, mae'r rhaid neu ni, bydden nhw'n colli pwyntiau uchel. Mae popeth yn, pan ych chi'n gweld fel mae'r arddosfa wedi dod ymlaen. Mae'n afarcu am beth ych chi'n gael efo, am yr ffordd mae'n cael ei lwyfannu fel ffordd, achos mae'n drama yn dydi? A hyd yn oed fel mae pethau yn cydlynu hefyd. Andros o lot o waith yn dydi? A meddwl amdano'r peth i gweud y gwir. Achos mae Sir Benfro fan hyn, mae nhw wedi dewis mynd â ni lan y môr, mae hwn yn hyfryd. Mae yn. Ond hefyd, unwaith to, mae'r cragen hyn wedi cael 20. Odyn. 19 allan o 20. Ydy. Ond chymod, mae môr, chi'n meddwl, oeddi fe'n real, neu oeddi fe wedi cael ei wneud, neu beth? Embroidery mae o'n... Oeddi, mae'n hynod o dda. Ond mae'n absolutely brilliant. A dwi'n licio'r gacen hefyd. Oeddi, mae'n tyn bach o sport yn dwi. Ydy. Tyn bach o sport. Bach o sport. A rwan ta, mae Gwynedd Cynarfon di mynd â ni, di dod â ni i'r sioe. Odyn. A chymod, maen nhw wedi cael gofno nhw, os gallwn nhw gofyn i'r siow, os gallwn nhw defnyddio'r llun na mwyn mewn poeth, chymod, cross-stitch. A maen nhw wedi cael marciau llawn am... Marciau llawn, am short spread. Short spread, ie. A defyd. A ni moyn cael gofyn i Meirion ble oedd y cwac-pac. Bydd nhw'n mynd ato fe, mae'n cyn bod hir. Gwaith ffelt yma. Odyn. Rwan ta, yn ail eleni Ceredigion. Ail Ceredigion, mae wastod cysylltiaeth dad a Ceredigion, mae'n rhai gyfaddau. Ond maen nhw wedi mynd lawr i'r ardd. A unwaith eto mae'r bag, mae'r preserve wedi cael ar blodau wedi wneud yn dda. Mae sawl un wedi mynd am y jam mafon, ac os gael ei ddweud, di pawb ddim wedi cael hwyl ar ei jam? Na, dyn. Wel, chymod ambell i waith. Llifelus, gormod o goginio. Wel, hollol. A labelu ddim yn iawn. Mae eisiau thermometer arno ni. Sim eisiau thermometer ar y tywydd dwy'n, mos e? Sir Fôn fan hyn, dwi'n licio hwn achos mae'n mynd â fi ddyddiau cwtlan môr, ond... Mae braidd, chymod, pan ych chi'n disgwyl arno fe, mae braidd yn y chwyneb chi, falle. A chymod, dych chi ddim... Yr holl bwrpas yw bod chi'n rhoi'r lle i'r pethau mae'r judge yn disgwyl arno. Ie, so ti'n gael adlun efo falle, nag oes? Nagos, dim lle. Os byddai hwnna wedi mynd draw yn bach, byddai lot fwy o le. Ti'n licio'r gwringion? Odi.
A'r bunting hefyd. Fel na bydden ni'n disgwyl pan bydden ni'n dod mas. Ac yn fuddigol a llongyfarchiadau eleni Morgannwg. Morgannwg wedi mynd â ni am o'n ni i'r ardd am o'n ni. Ie, mae o'n hafaidd yn ei liw yn dydi. Gogoniant yr haf. Ond mae hwn, mae Sugarcraft yw hwn unwaith eto, maen nhw wedi cael 20 mas o 20. Ond byddwch chi'n meddwl bydde rheina i gyd wedi cael, maen nhw'n disgwyl fel y blodau stan nhw tu ôl, yn diwe. Bendigedig. Absolutely brilliant. Yn union, yn union. Wel, da chi'n ddynas hapus iawn felly. Odw, wir. Llongyfarchiadau mawr, felly i ferched Morgannwg yn dod i'r brig. Ac yn wir, i bawb sydd wedi cystadlu. Mae'n gymaint o ymdrech wedi mynd yn does. A gobeithio newn ni cymryd rhan rwy'n nesaf. Ia, efo gwenyn. Chi sioe dda? Odyn yn wir, mae popeth wedi bod yn hwylus. Gret. Diolch yn fawr. Diolch am y sgwrs. Mae'n iawn.